Mintak ti, Mak. Ti ajo namonyo. Deh, Mak, utang lah banyak ka den, Mak. Dah banyak je lah utang tadi. Deh, banyak lah, Mak. Ndak ado pitih dek doh, banyak dek ko. Ti 2.000 doh yo. Mintak ti 1.000. 1.000. Mak, 1.000, anu, Mak, kalua lah kunci tu dalam, Mak, nan tanduk tu, nan tanduk sapi tu. Ado, ado. Deh, mano, Mak, kurang, urang pegang je, Mak. Ndak ado, angkek je. Ayo nak ka babini, nak Mak ka ko, ko doh. Ko nak ka rumah, ayo cubo lah, sini. Eh, Mak, Mak, kunci, kunci, Mak, kunci. Kunci ndak ado, leh. La ilah, Mak. Baa lah ko. Ah, lah kambing. Utang lah banyak katonyo tu, ah. Kok banyak utang tu, baa ni? Tu ni dah muah, Mak, magiah awak talua ko tu. Ah, sagian sudah ko, kalau 200. Sagian sudah ko? Ayo. Ndak ado kunci senek-senek lah, Mak, Mak. Ndak ado, leh, habis. Ndak ado. Oh, ayo. Banyak, Mak. Ndak ado. Menyusuah. Ndak, ndak, ndak.